Mi naw tsun jat mayu na, ja awn yan seng raw, machyi na kanoi si sai bang hkra tsi rung kaba du mat wa dai. Hka gaw, dai shaloi na gumhpraw myen hpraw 7000 re. Rai gaw dai hpe, lahtaw ni kaw, mauhpawng na lahtaw sawjawk ni kaw, hka wa na matu mali hka kau de na kawa htaw gaw, jahpawt dai hka wa, gumhpraw lap mi n lu hka wa ai rai nga, nga leng ni, nye shat kan si kyu kyu nga yup gaw yup mayu. Myit n rawng nu ni, kaga shani n rai, gat shani sha gaw daw, gat kaw sai jahkrat, masha ni sha mayen ut, wa n lu sha, yup mayu hte, yup jang jang ai hte, kan si hte re, nga leng hte wa wa sa sa nyit nyit nga, 7000, dai hku, dai kawa dai htaw dut shangun, htaw sa shangun ai rai nga, dan re, chyeju n dum ai, anhte kahpu ni hpa nga timung, grau ba grau nit na hkam ai, grau shakut lai wa sai, dan re chyeju mu n htau, dan re re lu nga, hpa n re, nang n wa, wa n re dai hka htaw wa ai le, wa gaw shaw da, sawse gam seng hte an hkawng gaw wa htaw sa, dan re, kai nit na, dai hku galaw da, tsun ga nga kai galu re, ndai mu galaw ngu gaw lachyen lahka n mai, ndai tara mu maga mi nau shanawng jang u hpaw dut lu, n tara hte shawa sha shut jaw shut le ngu, n tara hte shawa sha, dai amu kaw lawm ai, ndai ya ngai mying malap kau sai, dai wa myawn ningbaw rai nga dai wa, dai wa hpe masha ni adup sat kau sai, dai wa shawng si sai. Ya ngai hpe n tara hku majoi shawa la hpaw dut lu si mat sai. Hpa majaw ngu jang he, ngai gaw mi hkai lai mat wa sai rai nga, wa gaw ma chyangai nya nya re kabai sat kau, garai bai matsan dum na, chyang mat dai nu bai garu jahkrung da. Daw na wa hpe galoi ma npawn shangun sai. Ndan re, nam ga sharaw grut ai kaw matsan shan re, ndan re, jahkrung jahkrai. Dai ni mu, nu ni wa ni lachyen lahka re, ndan re jahkrung jahkrai re majaw, Chyum laika atsawm hti yu, gaida gaina ni hte jahkrai n mai ni, ndai ni hpe n mai yu kaji ai, ndai ni kyu hpyi ai nsen, yawn madai nsen, Karai Kasang kaw hkrang pru nga na, wa gaw kawa pa wa chyu mala jang, kanang mai na, ndan re, jahkrai n mai, jahkrung jahkrai hku ndan re, ngai hpe shut jang, kaning rai wa na, garai mu gaw, shinggyim masha n tang di tim, Karai Kasang tang di wa, ari jaw wa, yubak hkrum sha wa, ndan re re, jahkrung jahkrai rai nga, matsan shan re, nsin kaw na myi prwi ngu gaw ngai rai nga, hpa majaw nga ndan re ngai nyep myi prwi hte lachyen lahka galaw, ndai hpe kadai n mu Karai Kasang mu ai. Dai gaw, wa nsin kaw hkrap a shut tawng kadai n na na maling gaw, dai hte maren, ngai ndan re prat tup shaning 45 ning ndan re yawn hkyen hkrum ai, ndai ni kadai n mu Karai Kasang mu ai. Ya lahta u, video file kaw ra kaw tsun sai hte maren, ndan re kaji kajaw, ahtik ahtawk hpunau ga law, mi ngai seng raw kaw, boi jai kaw rau nga, galoi ga law hkat ai, Juwali ni raw ga law, galoi hkat ai, galoi ga law hkat ai. Ndai ja awn shi, wora mala aye hte she ni tara rung kaw na laika sa jang, hkum shaga hpuji, da. Dai hku n re kahpu ga, hpuji, nau, kaga jahta chyang mai na kun hpa nya ngu baw, kaw dage paw si gwi ngai ban shadu. Hpuji hkum shaga, hkum shaga sa. Dan rai ning ai, rang bai manghkang bi, dai hku kaji kajaw ga law, ga rawng rawng jang mu, ja awn hpang maga ju kap na. Rai sai, 4 ning galaw sai, le wa su, bai gawt. Joi jang n man ai, ya seng raw na, nanhte ma, kanau ni ma, dai hku, wa dingnye lu na, tsawra myit kawp hkra hpa na galaw nga, tsawra myit kawp ai hkra galaw kadai rai, ngai n re wa ni, nu ni ja awn ni she re, ndan re hpe, wa mi joi jang man ai hte, nanhte mun taw nga, sumtsaw ra achit mun taw nga baw, tinang kanu kawa re majaw, tinang mun taw, tengman ai joi jang hte sha n yu ai. Dai hku dahpet htat sa n yang mu hparan ai baw n re ai. Dai majaw pring nyem lam lu mayu yang gaw, atsawm rai na, hkawng maga gara hku nit na, pring nyem lam hte shawng lam de, nu ni wa ni gaw jan shata shang si mat na re, anau ni gaw shawng lam de naw pra ra, yan nyu tawn da na dai hku, ya yu ndai wa gaw ya anyu ati Jubli galaw tim mara n raw, yawng kalaka hta achyoi pyi yawng shaw kau ra wa, ya dai ni du hkra achyoi galaw, tsawm ya awng ni hte hpe du hkra n ra, latsin kan, latsin kan, nnan na gaw mai kaw sha, nanhte kanau ni mu, n dan re ngai hkam ai zawn gaw mai kaw sha, naw, naw, hpai hkawm na kun, dai majaw, gum galaw, atsawm rai pring nyem hkra, nu ni wa ni hpe mu shadum sharin na pring nyem hkra, nyem ai hku atsawm galaw kau ga ngu na atsawm hpaji jaw, jahkrai n mai ni hpe roi jang, n kam jang yu yu Karai Kasang dingnye jaw wa ai, ngu na atsawm pring nyem hkra, nu ni wa ni hpe mu sharin, mun taw baw, hkawng maga n re sha, tinang kanau kana kanu kawa hpe sha tsawra ngu gaw, salang dung wa jang, n jaw ai, nang n jaw, dai hku nau ja jang gaw, shut ai hpe upade hku hta, htunghking hku hta madi madun wa ra re, dai hku n byin hkra gaw, nanhte mu, bawnu rawng na re, tsawra myit rawng na mu kam ai, dai chyeju kaba sai.